ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng ngwi pyaw simsa ai. Shingmalu mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, Augusta 22 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata 11 ta praw 9 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang, de a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum e yu ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Law Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw pram wa daw hta 21 ngu na laban shani rai nga ai. Karai Kasang a sung htum ai lam ni gade daram sut su nga a hka, shi a hpaji byeng ya hte machye machyang gade daram sung nga a hka, shi kaw hpung shingkang angau nga u ga law. Amen. Dai ni hti yang ai Chyum ga daw lahkawng kaw na, ndai mauhpa hte tsawm htap ai kabu gara ai lam a ntsa kaw na, ndai 21 ngu na laban shani hta anhte a myit sumru ai lam hpe laksan hku nna, nawku hpung gaw anhte hpe chyoi pra ai hkrit hkungga ai lam hte hkungga la ra ai lam, Madu hpe lata la ai shaloi, shi hpe shakawn shagrau ai lam galaw hpang wa nga ga ai. Shi kum shi anhte hpe hpaw shadan dan ai rai tim, shi a hkang da ai tara ni hpe hkungga la ra lu na, shi a galu kaba ai lam hpe manu shadan lu na, mauhpa lam ni hte hpawng de nna, dai ni Pawlu yan Petru zawn, shi teng sha kadai re ai hpe kaga masha ni hpe tsun dan lu na matu rai nga ai. Mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Numsha langai hpe ndai hku san ai. Na a kawa gaw kadai rai nna, shi a lam gara hku tsun dan lu na kun? Shi gaw mau ai hte myit sumru nna, sakan tsawmra mi na hkra zim mat ai. Hpang jahtum shi gaw nden marai lu nna, ndai hku bai htan ai. Shi gaw, jahpawt ngai garai n rawt shi yang, nta kaw nna mat mat wa ai. Ngai yup pyaw nga sai aten hta nta de bai du wa ai. Kalang lang, chocolate, ice cream, cake muk ni, hkaulam pung ni hte muk shadung ni hpe lang wa ya ai wa re. Dai gaw nye wa re ai rai tim, ngai shi hpe galoi mung n chye na nngai, nga nna hkrap lat tsun ai. Dai numsha gaw shut ai kun? Mara shagun ra na kun? N rai na re. Ndai gaw shi lu da ai shi a kawa a hkrang sumla rai nga ai, shi a hkam sha lam ni hpe tsun dan ai. Ndai num kasha zawn, anhte nkau mi gaw Karai Kasang hpe jahpoi asawng ai hku nna mu mada ai. Nkau mi gaw shi hpa na matu tsap nga ai, hpa galaw nga ai ngu ai hpe shut ai hku mu mada ai. Rai tim, nkau mi gaw shanhte a matu Yesu kadai re ai ngu ai hpe shanhte a ningmu hpe sawn la ma ai. Dai ni nang ngai yawng a matu Yesu gaw kadai rai nga a ta? Yesu gaw shi a sape ni hpe san ai ga san hpe anhte hpe san ai rai yang, Masha Kasha gaw kadai re ai ngu masha ni tsun ma ai kun? Teng sha nga yang, anhte yawng gaw, shi gaw Yesu, Trinita Karai Kasang hta lahkawng ngu na wa rai nna, shi gaw Yesu yan Maria a kasha re ai ngu tsun na ga ai. Ndai mahtai ni gaw anhte a myit masin hpe shadut ya na re. Rai tim, anhte a myit masin kata de sung sung myit yu yang, anhte a matu Yesu gaw kadai rai ta? Yesu hte anhte hkum nan hku hkau lam nga yang, anhte a mahtai gaw, shi gaw Yesu, nye a Karai Kasang, hkye la Madu, nye a matu galoi mung nga nga ai jinghku rai nga ai, nga nna htai na re. Yesu hpe tinang nan chye chyang lu na matu, Chyum laika hpe hti ra ai, grau nna Mahte, Marku, Luka hte Yawhan a kabu gara shiga ni hpe hti ra ai. Hpa majaw nga yang, ndai kabu gara shiga mali hta she Yesu kadai re ai hpe sung sung chye na lu na re. Chyoi pra ai misa hkungga hta Yesu galoi mung nga nga ai majaw mung, chyoi pra ai misa hkungga hpe ayan sha sa lawm ra ga ai. Karai Kasang a mungga hti madat ai daw hta atsawm sha madat hkam la nna, chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai daw hta Yesu hpe hkam la ra ai. Chyoi pra ai hkum shabyin ai shaloi, shinggyim masha ni a muk hte tsabyi gaw Yesu a hkum hte sai de galai shai mat wa ai. Chyoi pra ai misa hkungga hta myit maju jung nna, sadi maja let shang lawm nna, hti dan ai Karai Kasang a mungga ni hpe mung, jau hkinjawng wa hkaw tsun ai kabu gara shiga hpe mung atsawm sha madat la ra ai. Shi a shamu shamawt ai lam shagu hpe sadi maja let, anhte dai zawn rai yang, hpang jahtum e Chyoi pra ai Wenyi a chyeju gaw anhte a ntsa e nga nga na re. Anhte a Madu hte hkye la Madu Yesu hte grau sung ai hkuhkau lam a npawt nhpang rai na re. Dai shara kaw nga ai sape ni hta, nang gaw hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha Hkristu rai nga ndai, ngu tsun ai wa gaw Simun Petru chyu sha rai nga ai. Yesu gaw shi hpe htan ai hta, Yona a kasha Simun e, nang a lu ndai; kaning rai nme law, hkum shan hte asai gaw nang hpe ndai lam shadan dan ai n rai, sumsing lamu na nye Wa she shadan dan ai, nga nna Mahte laika daw kaba 16 chyi 16 hte 17 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Simun Petru gaw Yesu a tengman ai lam hpe chye lu ai gaw, Karai Kasang kaw na jahtoi ya ai chyeju rai nga ai. Sape ni hta na Petru hpe hpa majaw lata la ai kun? Petru gaw Yesu hte galoi mung ni htep ai majaw rai na re. Shi hta Madu a Hpung hta galoi mung nga nga lu na matu hpang ra ai myit nga nga ai. Ga shadawn, Yesu bum ntsa de hpraw nsam galai na matu sa wa ai shaloi, Petru mung dai kaw lawm nga ai. Yesu hka ntsa lam hkawm ai shaloi, Petru mung hka ntsa hkawm nna Yesu hpang de sa wa ai. Yesu hpe rim la na hkyan ai shaloi, hpyen ma Mahku a na hpe kahtam nna Yesu hpe makawp maga ai wa gaw Petru nan rai nga ai. Petru gaw Yesu a lup sung hku kata de shawng nnan shang ai kasa mung rai nga ai. Teng sha nga yang, Petru hta mung shi a gawng kya ai lam ni law law nga ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw Yesu hpe ningdang kau ai rai tim, shi a ningdang kau ai lam a majaw bai myit malai lu ai. Yesu gaw Petru hpe shi a marang e nawku hpung a ningbaw aya hpe jaw nna shagrau ya ai. Ngai nang hpe tsun de ga, nang gaw Petru rai nga ndai. Ndai lunghkrung ntsa e nye a nawku hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, ngarai chyinghka ni gaw dai hpe dang kau lu na n rai, nga nna Mahte laika daw kaba 16 kaji 18 hta tsun da nga ai. Ndai gaw, ya anhte shang lawm nga ai Katolik nawku hpung langai rai nga ai. Anhte a shawng nnan na wa sara byin rai nga ai Petru kaw nna, ya anhte a wa sara byin li yu du hkra rai nga ai. Anhte a prat ngut ai hpang, Masha Kasha gaw kadai re ai ngu masha ni tsun na ma ai kun? Dai aten laman Yesu hpe gara hku htai ya lu na kun? Kalang mi bai kahtap nna myit yu nga ga, nang ngai a matu Yesu Hkristu gaw kadai rai nga a ta? Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Dingsing Jau aseng lahtaw hka pra, lawk lahkawng daw kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Singjawn Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jahan Teresa Myidung Seng Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Anhte Mandalay kaw shanu nga ai Catholic Kachin family ni gaw, July shata 26 ya shani, anhte hpung wang Bu Tat Kung kaw wa sara daw paw Zinghtung Grawng gawk nu shaman poi hta kanu kawa poi nhtoi hpe awng dang ai hte galaw la lu saga ai. Ndai poi hta wa jau Lukas Mano hte jau marai masum, mama marai manga, hpung masha kaji kaba yawng 200 jan shang lawm lai wa sai. Misa nhpang shi yang, htingnu shaman nna, jahpawt hkying 10 ten misa hpang la nna, ngut ai hte kanu kawa poi lamang, shakawn shagrau kumhpa jaw ai lamang galaw nna, shani hka-ang malu masha hpe rau sha jawm sha ai. Malu masha sha ai ten, nu num hpung ni, ramma ni kaw nna, mahkawn mangwi, kahkrang ni hte shangwi shapyaw ya lai wa sai. Poi lamang hpe lit la woi galaw lai wa ai ramma kaji kaba yawng hpe Karai grai chyeju dum ai. Ndai poi hta sumsan kaw nna alu jaw ya sai alu madu ni, salang Yawhan Maran Gam hte jan Mary, sumlut pri htam dum tam sha ni, Myitkyina Rata Kawng kaw na Rita Tashi Tawm dum tam sha ni, Myitkyina Njang Dung kaw na Veronica Nga Ja Awng dum tam sha ni, Myitkyina E Mya Ta Ya kaw na Veronica Manam Amai ni yawng hpe grai chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai jan Benedict Nhkum Doi San gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang a chyeju shakawn nngai. Ngai nu yan wa a lahpyen shingma kaw nna, myit su kunghpan kaba wa ai aten, myit dum shingran pra pra mu ai lam ni hpe tsun dan mayu nngai. Ngai naw kaji ai aten ni hta, anhte Wunpawng mungdan lamu ga hte hpun kawa dusat dumyeng ni, tsit lali tsawm htap rai hpun nu hpun gam hku she maling kaba ni she tai ai le, Karai hpan da ai lamu ga hte nhprang sut rai hte, nam na dusat dumyeng ni mung, wunawng wuwa rai, maling mala hkan pyaw she pyaw hkawm ai hpe mu lai wa sai. Rai timung, ya dai ni na ten hta, sai mat, ma htum mat, krin mat wa nga ai hpe mu yang, hkrap na zawn, mau na zawn rai nga ai. Anhte a Wunpawng mungdan, shingra tara, tsawm htap maka hpe, satsawm sahtap, zinghkang sa wa ga ngu, tsun gun jaw dat lu nngai. Bai, lai wa sai July shata 22 ya, shana ahkying 7 aten hta salang Patrick Lahpai Zau Ja gaw, salum machyi ana hte jahkring mi sha machyi nna Madu hta yup pyaw mat wa sai. Dai majaw, jinghku jingyu ni ai tsan ai ni hpe e shana dat mayu nngai. Jinghku jingyu ni ai tsan ai ni yawng mung shi a matu akyu hpyi ya ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya ten shiga madat ni kaw na hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shi Lasang Ji Bru mahkawn da ai, Buga Gaw Sharawt Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng teng 15 kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan Jingju kaw du nga ai Maria Yeng Yaw kaw nna, myit dum nga ai lai wa sai ten, Loi Tang Namgat kaw nga lai wa nna, ya Jinghpaw mung Namdi kaw shanu nga ai Waji Tingyawng dum tam sha ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu hte, galaw sa ai magam bungli ni yawng, Wa Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang lu mu ga, kashu kasha ni yawng mung, mungkan a laika hpaji ni hpe ngwipyaw hkam kaja ai hte sharin awng dang lu mu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa Jau Ginwang Lawt 2 na, ya Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nangtawng kaw nna, lai wa sai 2023 ning hta, Madu woi la hkrum sai, an nau ni tsawra dik ai, Chyinghkai wa, Petru Lahpai Jala Wenyi, ngwipyaw ai ja sumsi mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga hte, yen gin hkrum nga ai nu hte an nau ni yawng, shalan shabran hkap madat la lu mi ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw du nga ai Cecilia Paulu Bawksin kaw nna, lai wa sai ten, an nau ni hpa chyeju n lu htang shi yang n nga masai, an nau ni a tsawra dik ai chyeju madu, Chyinghkai wa Luka Paulu Tu hte, Chyinghkai nu Maria Maran Hkawn, Nmoi shawng Monika Paulu kaw ni a wenyi ni, ngwipyaw ai ja sumsi mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, an nau ni hpe mung sumsi mungdan kaw na shaman chyeju jaw ya rit ga hte, an nau ni yawng myit shalan shabran hkap madat la lu mi ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang, San Luka shara ninghtawn Hkashang kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Paulu Bawksin kaw nna, ngai hte jawng rau lung na, rau yup rau sha lai wa sai manang ni rai nga ai, Ban Htang kaw na Nhkum Htu Ja, Labang Seng Ra, Hkawn Ja ni yawng, ya ten gara hkan e du hkawm nga ai rai tim, ngai manang jan grai marit myit dum let, RVA kaw na ndai yungwi mahkawn kumhpa hte myit dum ai lam shakram dat lu ai nga nna hpyi shawn da ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Paulu Bawksin hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Buga Gaw Sharawt Ga ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. rawt ga. Aning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa. Hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jing Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bausin makawp maga ya nga u ga law.